Are nwng bwthar bo ang thwinai, nwng bwtharya bo ang thwinai. Je achaikha bo ma thwinai. Je achaiya kho borok se achai phainai. Nwng bai bwtharjaknani no kiriwi ang o kokno saya tongla. Ang norok hai sikito rokno sana muchungo, norok phwrwngmani se election phaikhe chuwak kharnani, biri kharnani, khoni charwnani, bui bai bulainani, mangso bai chuwak chara charwi phonano bui ridi, donano bui ridi hinwi. Nokni ha nok dophano dongso khainai, nokni rajyo seknai, nokni odhikar seknai, nokni takhuk wngkha bukhukno rape khai bwtharnai, nokni takhukno gari soklai bwtharnai, kogwi promotion nanaino norok yasi tisai phano kok da sai mankha, thapra phungsa phungsa rwna to ulni kok siko, takhuk tei bukhuk song kaham khe uansugwi naidi. Norok tamo salai? Buini prochar khai dol se tongo. Ba, phona tini belai khe kaham khe kok sai kwlangkha. Janija dol jora twi khe sio. O tai khoroksa neta, ba tai khoroksa sijak nukjak, jeswk phano kaham sai tongdi. Bono khe thapta kari saka, nijini dolni hinkai. Jeswk chaya samano phano, waisano hou kai yapha khoroblai kok salaikha. Ang salsa Astabol ma to kaisa bason rwmani khanama tongo. Ekhane rajar gustira. Bo sabono sa, rajani gustino sao. Ekdom Tripurani neta kotorma, Tiprasarok bono satrai sok khulum laio. হ্যাঁ, এখানে রাজার গোষ্ঠীরা ব্রিটিশ সাম্রাজ্যবাদের দালাল গোষ্ঠী hinwi sao. Sabono sa, rajani gustino, rajani gusti sabo? Uansuk da naikhe bo rajano saya, ekhane rajar gustira hinwi sao. Khe rajani gustino se sable bo. He? A kokni meaning bujiya chini borok. Bo sabono sa, rajani gustino. Rajani gusti sabo? Nwng ang nwng khana bwlasa. Saka aro tai, ওরা ব্রিটিশ সাম্রাজ্যবাদের দালাল গোষ্ঠী। ওরা যতদিন পর্যন্ত এই রাজ্য থেকে ধ্বংস না হয়, এই রাজ্যে কখনো শান্তি আসবে না। Bo sabono dongso khainani kok saka, rajani gusti rokno. O rajani gusti rok dongso wngya sak jora o Tripura rajyo o shanti phaiglak. আমরা আজকে এই জনসভার ময়দান থেকে প্রতিজ্ঞা করে যেতে হবে যে আমরা একদিন ওদেরকে ধ্বংস করবই। Hwnwi sajakma se Tiprasa rok waisano hou khe yapha khoroblai, waisano jak nanglai tongkha Tiprasa bai Tiprasa bai. Hinkhe nwng bwswk jora kok bujiwi yapha khorokka? Bwswk jora bujiwi yapha khorokka? Tai dolsa tongo. Bo oboidho voter, bo oboidho nagorik, bo soronarthi phainai, bo udbasto phainai, bo beaini hapainai, abono bising bising kagoj rwui narwgwi rwnai rok tongo. Dorkhasto rwui memorandum rwui Delhi o thang thangwi. Boro Tripura o press meet khaiya. Nono sabo saya. Baksa gono sakhor nawi dabi khai rwo, tai dolsa khai chupi chupi thangwi memorandum rwui borokno narwk nang thung, borok dom boidho khai nang thung hwnwi narwk nai tongo. Nwng rang ma chayawi de buini dalal wngwi tong. He? Aborokno sajak khe phonano bwthar di, donano bwthar di, phona chini bagwi hamya sao, dona chini bagwi lama kebengo hwnwi comments khailaio. Chini sadharon borok abo hai borok kaham kahamno bwtharwi khibio. Tai salai tiro lama kongma bangma sing buphang tola, je tamnai park rogo, cha dogan rogo aswk lai khe, chwngba tai buphuru yok sinai, chwngba tai bahai khe kwmai sinai. Are nwng se nini dophano se kwmai tong le? Nini dopha kwmai tongmani dayi nwng se khai tong le? Nini kami chokdiri chongnani nwng ano gogo sino. Kintu angbo Tiprasa, nwngbo Tiprasa. Nwngbo Tripurani, angbo Tripurani. Ano se nwng, tibo Tiprasa, tibo Tripurani. Ano se nwng nini kamini chokdiri chongna gosi hwnkhe, bole tibo Tiprasa ya, tibo Tripurani ya. Bono chokdiri chongna no kari nok phang chongna bagwi se nwng le kobor sai tong kha bwlasa. Nwng uansuk da nai? He? Nini borok bwtharjakmano nwng se gari accident hwnwi siri ton bwlasa. He? Nini hao ba phatarni borok phaiwi songkha komni theke kwbangmano nwng se support khe memorandum rwi narwgwi tong bwlasa. Oboidhono boidho ma khainai hwnwi nwng se demand khe memorandum rwi movement khai tong bwlasa. He? Rang 500 rok bai 5000 rok bai bandi tongnai ba nwng se bandi tong phai bwlasa. TSR bai kogwi bwtharjakmano, romwi chobwi bui bwtharjakmano, nwng se bolong borok bai bujagwi bwtharjago, kokjagwi bwtharjago hwnwi kagoj siri ton bwlasa. Nwng tei oro Tiprasa kwmamani guri rwi pakogwi nwng khai kaham hwnjakna bagwi sai tongkha hai de. He? Uansuk nai di. Abono tai dolsa prochar khainai rok tongo. Chini sorkar ahai khai khe, irai khai khe, aswk jora twi sao. Bol thwngma mato thangkhai bo. Chini sorkar phai si khela dula rwngo. O osti rwlaimani Tirtho mela o thangkhai bo chini sorkar phai si osti bisorjon ni oro bebosta kaham khe khaijago, agi khaijakya rok wngtwrwngo. Buile osti rwlainani nogo thwilaijak thanglaijak kaka kokor bo khe aro se bini sorkar phai develop wngkha hinwi se bason rwtharwi tongwi. Bo jaga o bo poristiti o bo bason rwna nang abo se siya khu totra risa phanlai na ko neta hwnlai tongkha. He? Kaisa khelani mato kaisa chwrai bol thwngna hwnkhe 25 theke 30 bosor boyos wngo. Junior batch o hwnkhe 20 theke 25 bosorni bisingo tongo. He? Bo bol thwngma se nwng khe sorkaro phaimani arai din se wngya khu. Nini sorkar phai se chwrairok Tiprasa khela dula develop wngo hinwi nwng sao hai de. Nwng phaima dini simi de swrwngwi bo arai dinni pore develop wng. He? Ongko da khlai nai. Tai dolsa sai tongkha. Abo tongnai no, abo wngnai no. Tai dolsa sai tongkha. O bong amalo wngkhe nwng tam nukya sa. Are bongni amalo wngmano soimaya wngwi nono tubui phaina ble. Nini amalo wngmani nwngbo jai khailiya hwnkhe tai dolsa tubujagwi tong ble. Haikhe dol swlaijagwi tong ble. Haikhe bini pore bo phai ble. Norok le joto ni ekei tail hwnkhe bwskangni dino norokno public support khada khaino.